Aphrangsi nelihin pen kadokave Malong News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame nelihin pen suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Lalo don atum, non neli kedo dak Bichikri alongsi dolo. Nelitum pini dak Bichikri along an nangkehumri athe abangke lalo. Bichikri lake isi hako pen phurkimo adim penak, lasi nelitum nanghumrilo, lapen Bichikri konatsi kedo ma pulote labangke nangtum kachini mek si keme, Chinthong constituency arlosi do, dak Amtereng adung het jongsi dolo, lasi nanglitum jongsi kevangji mate nangkehumriji pulote nanglitum dak Lapudem atovar laso adung het jonglo, rong sitame dak do, lapen dak adim abangke non amat ke habit asonsi mandetlang, dak kelang adim punon kangni ahui adim sitame aphrang keselam tang dolo, sitame non amat ke aphrang keselam abangke paheno laplo, non abang ke nangselam thu abangke theklonglelang, habit asonsi mandetlang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum sitame prapjin pen dak nanglang pusonte mesenji, athe dak ilitum hako pen phurkimo mate atomo sitame kedotang adim pu dak philo jalo, alangphan dak Bichikri keplang kopi koson pen ma thihek pen nangkethan pachini ni aphansi neli ya. Apuni aphan sitame kachini ponlo, lasi thihek abang than than ni koson ma. Chakri keplang e angreso lo ti. Kene lo ladak chakri along recho nangkecho ke ha. Kene ta ho. Rongkhang pen hedi. Rongkhang pensi hadak ke dolo anke la jangreso abangke recho hem dodun le he jo. Ke chainong loksi kechovidun ta ho. Mane anke so jangreso aphan an chainong chovidun ta an kepipe ajat ta ho. Pipedet setame hala chainong atum abang inghonpiklo anke la anu ke hitevar lote ok an lo ta ho. Amatsi anke jangreso abang lengbong le jo. Dela recho chakri achakor atum abangke palangdun charilo ta ho. Pi apotsi jangreso aphan ok pipe an pipe ta kelengbong ma pulo anke langdun chari tha pin ke chakri chakor atum pu ta ho. Amat langdun charilo anke. Ha, nerlo kecho apor an nanglelo, 12 baji apor an nanglelo anke. Pini chainong anuksi hitevarlo anke la, hitevar ta ok an sangther noklang pirthe ta ho. Hitevar kepe ari diklem ta ho. Amatsi, oh, lapu pulo tangte recho aphan than namnang pu ta ho. Oh, recho abangke jangreso le konatsi kelengledet lang ma abangke chainong anuk alongsi hitevar ke ok an sangther ludu kakhir noklang pirthe pu ta ho. Oh, tangte la jangreso aphan padok ra so achainong ke thupet nang. Chothat ok nang pule padok nang pu ta ho. Amat jangreso aphan padoklo ta ho. Anke jangreso aphan pipi achainong ta akeng atikok ta ho. Akeng atikok anlo. Nangchainong ke chothat ok nang jangreso pulo, jangreso abang pudunlo ta ho. Ai, recho ne bihek pensi kacho-ora. Neke nangtum nangthapi ok pulo tangte kosonlo ma pu ta ho. Amatsi la recho abang. Ya seta that ok nang jangreso pu ta ho. Amat anke la chainong abang vidamlo puthot arat chainong vidamlo jangreso abang ante laso chainong aphan phoroi phoroi po anke chiruret chiruret pu ta ho. Chiruret chiruret po. Pi apotsi nang chiru mati jangreso. Nangphan recho kepu. Chothat ok nangsi nangpu le. Lo anke. Oh, matha nangne jangreso pu ta ho. Ya, matha nangne. La nephan nangthatji nangthuji pu. Anok kejar aduhu ke ne arme le nangchirip unher noi pu ta ho. Nangchirip unher noi pulo, ha, puthot arni abang kachothatji arni abang arme chiripdun het amat. Ha, tirkim pen nangkangjar amat dak bachakri an ta ho. Dak bachakri an ke, bachakri along nangkele anke, achainong ta kethilo ta ho. Chainong thilotlo. Anke la thi tongte ako achethe chevung tongte ako la jangreso aphan pengkhatlo ta ho. Ne kethi ke bitu ingthan nangpacho nang, ta ko-an ak nangpachori pu ta ho. Jo 12 ni 12, mek janglongle, no janglongle la jangreso ke hejapjap let ta ho. Hejapjap let amat anke. Ha, jo 12 ni 12 nangkele anke jangreso ta mek jangtunglo janglot ta ho. Amat anke la bachakri aparai herai ke kebere la chakri chakor atum an ke hem aputa. Kachepan ta ho. Am anat lo ini di thekthelo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.